والله. L'infertilité masculine ما نعرفش عليها باش نجاوب. Féminine ياسر كان نشوف فيها اكثر تخمام و برشا فازات. Masculine pas trop pas fameux. احنا دكتوره غاده سعد تتلهي برشا بال infertilité masculine. انا je m'occupe plus de la féminine. Féminine فيها اكثر جو. C'est devenu très fréquent. C'est certainement dû aux perturbateurs endocriniens. Dans les années 1900, كي كانوا يعملوا spermogramme, كانوا يعطيو كاس, un volume spermatique. بالحق c'est un verre de sperme. Actuellement, le volume normal de sperme à la c'est quelques millilitres. L'infertilité masculine est due généralement aux pesticides, la cigarette, parce que c'est très toxique pour les spermatozoïdes, et surtout l'obésité. L'obésité, كيما حكينا عليها شوية peut-être اللي فاتت, c'est une usine chimique alors, qui existe au niveau du ventre et qui synthétise l'interleukine 6, TNF-alpha, TGF-bêta, et surtout cortisol, oestrogène. Alors l'œstrogène يخرج شوية من الكرش. Obèse, مش كرش normal. Donc deux hormones يخرجوا من الكرش اللي هما oestrogène, cortisol. Ce sont des hormones qui ne sont pas indiquées, sont pas bien, ne sont pas de bonnes hormones. Ben, définition, في fertilité masculine, on a la fonction endocrine, plutôt on parle de la fonction exocrine qui est spermatozoïde. Et cette définition, ça inclut aussi la vie sexuelle normale, parce qu'un patient qui se présente avec dysfonction érectile, ça peut être aussi une cause d'infertilité. Hein. Mais conception classique, تفهمنا فيها، هذه قبل كانت GnRH وما نعرف شنو، راهي تبدلت ولينا تو في ال kisspeptine. ديما نقعد نعاودها على خاطر برشا que ce soit pédiatre والا gynéco الحقيقه veulent garder la conception تاع GnRH et LH راهي تنحات. توا ولات ال kisspeptine qui est l'activateur principal de la puberté. Ne l'oubliez pas. Pareil pour les garçons. Hein. Donc, pareil pour le même fonctionnement hormonal chez la femme. كالعادة, maladie initiale راكم تعرفوها, FSH, LH, testo. Ce qui est un peu plus triste pour l'homme, c'est que les dysthyroïdies ne sont pas fréquentes. Le prolactine, c'est pas très fréquent. ما فماش جو في ما عندكش برشا suspense. FSH LH testo تعطيك généralement والله بالحق ما نحبوش نقول. Il n'y a pas beaucoup de suspense بالحق. FSH LH testo وحدها تنجم تعطيك l'orientation clinique نتاعك. Périphérique centrale. كان عندك hypo hypo باش تعمل IRM, hypo hyper باش تعمل caryotype. C'est الحكايه. ما عندكمش des questions. بالحق باش نسالكم كان على ال partie هذه. L'inhibine B, c'est le marqueur de la fonction exocrine. يعطيك une bonne idée على le fonctionnement de la cellule de Sertoli. Un bon indicateur sur la fertilité. L'inhibine B. يعطيك فكرة باهية على la fertilité, si l'inhibine B est normale. Bien sûr, l'endocrine, c'est la testostérone principalement, dihydrotestostérone un petit peu moins, et moi, selon l'orientation clinique, ولينا نطلبوا تو l'estradiol. خاطر فما l'imprégnation œstrogénique اللي ولات موجودة عند الرجال. Mécanisme d'infertilité, testiculaire, pré-testiculaire, post-testiculaire. Idiopathique, راهي ما عادش ولات تتسمى presque ما عادش ولات تتسمى idiopathique, خاطر ولات les perturbateurs endocriniens. Mais les causes, c'est orienté par FSH et LH testo. D'accord. FSH et LH testo normal, généralement, c'est une cause mécanique d'avoir de l'urologie. FSH LH basse ولا FSH LH élevé, يقعد يتبع عندنا IRM ولا caryotype. Pareil, كيما pour la femme, elle peut être congénitale ou acquise. Et le bilan hormonal. Donc, compenser une endocrinopathie, c'est chez les hommes qui ont bien sûr, bon, qui ont un bilan d'infertilité, spermogramme, enfin bilan hormonal, pas de spermogramme. أي anomalie du spermogramme doit faire penser à une cause endocrinologique et surtout congénitale. اللي هي أولها Congénital. Klinefelter. Klinefelter. كيما Turner pour la femme, Klinefelter pour l'homme. Klinefelter, il n'est pas rare. Pas rare du tout, là موجود. Donc pensez-y. شنو ال phénotype تاع Klinefelter؟ 37. Le phénotype clinique. Grande taille. احنا حاجتين gynécomastie, c'est ça. Oui. لا c'est pas مش نصحك surtout ال micropénis. Bon انتم ما نعرفش ما يظل ما كنتش تشوفوهم معناتها. تي جاني قلت لكم اما ليه اما كان تلقى micropénis avec gynécomastie grande taille جو كبير. مشيت في ثنيه باهيه. Le petit testicule, c'est un bon élément d'orientation. Donc, micropénis, alors, oligozoospermie ou micropénis, c'est des signes qui orientent vers une cause congénitale. Donc, كي يجينا راجل, obligatoirement, لازم نعمل l'examen des testicules, le taner si c'est un garçon, نعرفش كي تعرفوا l'orchidomètre, chapelet, كالسبحة. عيطوا لها سبحة. باش نقول خاطر لازم نفسروا له معناتها. وكل كعبة c'est le volume d'un testicule. النوام اللي مكتوبين عليهم 4 ml, 5 ml, 6 ml. Le début de la puberté, c'est 4 ml. Un testicule inférieur à 4 ml, il est impubère, il est pathologique. Un enfant يجينا 13 ans, 14 ans avec 4 ml, ça va, ما يقلقناش. ولازم يمشي ويزيد. مثلا يجيني راجل 20 ans, 22 ans, عنده 4 5 ml, c'est vraiment pas fameux. Pareil pour la pilosité, c'est un élément qui oriente vers l'inclination par la testostérone. Bien sûr, l'examen clinique, كيما pour la femme, il doit être général. Alors, les hommes et les femmes, on les dévêtit complètement. Il faut que ce soit un examen clinique complet. Les aganglionnaires, l'examen des réflexes, l'examen des nerfs crâniens, des paires crâniennes, l'examen neurologique, musculaire, bien sûr l'examen des organes génitaux. L'homme, on l'examine. Généralement, la femme n'a pas fait le gynéco, du gynécologue. Donc l'ambiguïté sexuelle, on نشوفها, mais pas généralement نبعثوا لل gynéco ونبعثوا IRM كان فما حاجه. Bilan de première intention. تنجم تعمل TSH موجوده، تنجم تعمل TSH، تنجم بالحق prolactine, il n'y a pas de raison, la prolactine n'augmente pas chez l'homme ou généralement la prolactine élevée chez l'homme عندها des signes cliniques. Ne reste pas sans signes cliniques, c'est des macroadénomes hypophysaires chez l'homme. وهنا علاش العلاج؟ علاش FSH مش FSH برك؟ عندك الحق. والله عندك الحق. شو نقول لك؟ عندك الحق. ما عندناش ovulation chez l'homme. C'est la cellule de Sertoli هي ال FSH ولا c'est la cellule de Leydig. ما تصعبش عليا. ليه خاطر je me dis le FSH, c'est suffisant. انا je pense اللي عند l'homme بالحق le FSH, c'est suffisant. عند la femme ليه؟ لازم تعمل l'inversion du rapport. مربوطة للعلاج بال testostérone. Non, FSH لا chez les femmes, je n'accepte pas FSH. FSH là عند la femme pour confirmer l'IOP, insuffisance ovarienne prématurée. FSH elle fait au fait l'arcade. Mais laisse le combo FSH LH pour l'inversion du rapport, elle va t'orienter vers le bilan d'androgène. L'homme بالحق. Comme pour la femme, c'est là. C'est très fascinant. FSH LH basse, insuffisance, FSH LH basse, تعمل IRM hypophysaire, ou prolactine bien sûr. Testostérone, FSH LH élevé, Klinefelter, caryotype. Comme pour la femme, FSH LH élevé, caryotype Turner. Deux diagnostics à ne pas passer à côté. علاش؟ Klinefelter باش يموت لك les causes cardiaques, كيف كيف, عنده les mêmes causes. Tétralogie de Fallot, CIV, coarctation de l'aorte, les anomalies, les néo, راهو Turner عندهم néo en plus, راهو تنسوا les néo chez les Turner. Ou les maladies auto-immunes, ils s'associent à l'autre lorsqu'un chromosome sexuel est surajouté. حاجة أخرى راهو ال monosomie chez l'homme n'existe pas. Et chez la femme, Turner, c'est une monosomie X, X0. L'homme, c'est ce qui c'est assez intéressant, les hommes ne peuvent pas vivre sans X. شوف قيمة ال X. أي بالحق احنا on croit vraiment les hommes que les femmes sont meilleures que les hommes. احنا on le pense. Le X, il est majeur. C'est un chromosome fondamental, fondamental pour le cœur, fondamental pour le système immunitaire, fondamental pour tout. Le Y, il sert presque à rien. À part mettre les canaux de Wolff. Un homme ne peut pas vivre sans X. Monosomie Y n'existe pas. Par contre, le monosomie existe. Monosomie X peut vivre لاباس. تعيش تعيش. Ou les hommes, تزيدهم deux X, ما يطلعوش خايبين راه. Juste يطلعوا déformés شوية. فهمت؟ معناتها يطلعوا grande taille, un petit peu gynécomastie, obésité gynoïde. Mais surtout pour insister على le chromosome X, قداش il est très très important pour le fonctionnement du corps humain. كيما X fragile, partie X fragile يدخل يخرج داخل فيه. Retard mental, catastrophe يخرج. Normal, c'est نبعث l'uro. هذه مش نتاعنا حتى طرف. احنا كي ناخذ bilan hormonal normal توفى اللعبه عندنا direct نبعث. نبدو فرحانين ما نحبوش. Anamnèse, hypogonadisme, اللي نحطهم بالاحمر راهم questions d'examen. Un homme يجيكم ما يشمش, qu'est-ce qu'il faut évoquer? Calmant de Morsier. يظهر لي تعرفوا. Question fondamentale. ما فما حتى autre étiologie تعطيك un hypogonadisme ولا une infertilité avec anomalie de l'olfaction كان ال calmant de Morsier. علاش ال calmant de Morsier, علاش l'hypogonadisme s'associe avec une anomalie de l'olfaction? Aplasie hypothalamique. لا، خاطر ال GnRH يمشيو معاها les bulbes olfactifs. C'est une حاجه fascinante في l'embryogenèse, les nerfs de l'olfaction يمشيو مع ال GnRH، يهبطوا مع بعضهم في l'embryogenèse. Donc كان ال GnRH مش تهبط، الشمين مش باش يهبط. ال calmant de Morsier راهو c'est génétique, c'est lié à X, lié à Y ou autosomique. نجم يكون sur les trois formes, donc l'arbre généalogique, il est fondamental. Ça peut être partiel ou ça peut ne pas exister. L'autosomique في ال calmant ne sont pas anosmiques. هذوما باش نفهموا بهم، تلقاهم في ال famille، صارت تحريقه وحتى حد اخذ généralement ديالهم تتحرق، ما يشموش l'odeur de brûlé. تعلموها، دارهم تحرقت، تلقى عندهم شكون دارو تحرقت وما خرجوش من الدار لا، ما يموتوش، لا لا لا. تلقاهم يبداو يمشيو ما يشموش روايح البيتزا، ما يشموا شيء، ما يشموا شيء. اي، اما الشيء الفازة particulière, c'est que ال famille كلها كيما تشمش يبداو عايشين normal، كلهم ما يشموش، كلهم الحقيقه ريحتهم مش بنينه، ما يشموش، ما يبرفنوش برشا وكل شيء، وتلقاهم كلهم عايشين لاباس، وبالحق ديالهم تتحرق، c'est حاجه ياسر كلاسيك، ديما ديما تصير لهم مشاكل liées à l'olfaction والغاز، اي c'est الغاز، الغاز. خرج شويه على المشكل هذايا، فات الكوفيد اللي لا. قعدنا période ما Rien à voir. C'est خاطر جبنا برشا وقت différentiel. Donc c'est parce que le Covid يدخل par les récepteurs ACE2 اللي هما موجودين au niveau de la plaque olfactrice. اي c'est ça. خدمنا على les hypophysites post-Covid وفما les récepteurs موجودين في l'hypophyse، موجودين في ال plaque olfactrice. Donc rien à voir. Donc, cryptorchidie micropénis, vous évoquez l'hypogonadisme, absence de olfaction, calmant jusqu'à preuve du contraire, et malformation du retard pubertaire simple, على خاطر توا ولاو الولاد ils pubèrent de plus en plus tardivement. On le garde en diagnostic d'élimination. Donc, هذا l'algorithme qu'on pose chez les hommes. يظهر صعيب، اما راه ماهوش صعيب حتى درجه. Direct من فوق تغزر تلقاو ال bilan hormonal classique نتاعنا ديما FSH, LH, testostérone، ومن بعد نحط لكم لهنا و TSH ولا FT4 prolactine كيما pour la femme. راهو IGF نحيوها، ما تعملوش SDH كل شيء هذيكم selon orientation clinique, la GC orientation clinique, HCG orientation clinique ou test HCG orientation clinique. Donc si vous avez FSH et LH élevé, Klinefelter en première intention à évoquer, dans ce cas-là, c'est caryotype. Faites la FSH et LH basse, selon l'enquête clinique نتاعكم. ما تنساوش راهو comme pour la femme فما l'hypogonadisme fonctionnel, les hommes de haut niveau زاد عندهم un hypogonadisme hypogonadotrope fonctionnel. D'accord? اما beaucoup plus rare que chez la femme. Pourquoi? Parce que les hommes ما عندهمش le cycle ovarien, ما عندهمش plusieurs acteurs. حاجتهم كان testostérone. Donc testostérone زاد تخرج من ال surrénale. Donc ils sont pas très dérangés par les caractères sexuels secondaires. كيما pour la femme. Donc, si vous avez, voilà, anosmie, histoire familiale, anosmie, hyposmie, IRM, تلقى le syndrome de Kallmann. IRM hypophysaire, vous avez تعطيك les autres pathologies congénitales نتاعنا, mais c'est pas important à connaître. Pour les antécédents familiales, s'il n'y a pas d'antécédent familial d'anosmie, نمشيو le développement. S'il y a une maladie chronique, déficit nutritionnel, activité sportive, déficit fonctionnel, ولهنا نمشيو في ال retard simple اللي هو diagnostic d'élimination. Bien sûr, كان لقيت IRM تاعك hypo hypo IRM patho, نمشيو vers les pathologies tumorales, traumatisme crânien, dissection de la tige, etc. FSH LH bas, ما تنساوش du comportement alimentaire, مانيش نحكي عليه، كيما pour la femme. Hypogonadisme et hypogonadotrope, les pathologies sont très nombreuses, كيما pour la femme. Toutes les pathologies peuvent exister pour expliquer une atteinte hypophysaire. Donc on s'aide avec beaucoup de médecins d'autres spécialités, surtout les internistes. يخدموا معنا برشا راهو les internistes. Les internistes ORL, gynéco, uro, يخدموا معنا الكل. Les infectiologues, tuberculose hypophysaire موجودة. On a trois patients même début 2023. Hypogonadisme hypogonadotrope, donc bien sûr éliminer l'hyperprolac, carence nutritionnelle, on va ندخلوا في les causes génétiques. في ال causes chromosomiques, لازم تعرفوا Klinefelter, في ال causes génétiques, في كلهم elles sont endocriniennes. وما تنسوش ال canal de Morsier اللي هو c'est par l'IRM qu'on pose le diagnostic, absence de bulbe olfactif في البلاصه نتاعو, tout simplement. Traumatisme crânien, bien sûr, pareil, radiochimiothérapie. L'idiopathique, c'est les perturbateurs endocriniens. Canal de Morsier, comme on ne peut pas passer à côté d'un canal de Morsier. Le canal de Morsier peut exister chez la femme, ah, beaucoup plus rarement. ما نجموش نعرفوا علاش, peut-être c'est les causes génétiques qui sont les plus fréquentes, sont les causes liées à Y, mais c'est pas la règle. Mais là, ça peut exister selon toutes les formes. Et lié à X, هي اللي تعطيك l'anosmie. D'accord? L'autosomique ما تعطيكش l'anosmie. C'est très traître, le canal de Morsier. Hypo, hypo, anosmie, tu poses le diagnostic. Et c'était mon patient, كنت résident وقتها deuxième année. كنت وقتها في مستير. كنت ما نفهم شيء في l'endocrinologie de la reproduction. Ah, mais c'était mon premier patient qui m'a fait بالحق aimer la partie fertilité. كي يجيكم patient كيما هكا عمره 19 سنة. Qu'est-ce que لابس عليه تو معرس راه beau gosse وراجل وكتافات ولا Découverte assez quand même. اي ما نجمش نقول لك علاش ليف اما qu'est-ce que vous remarquez? نعلمكم des détails très importants qui توصلهم ما عادش نجم tu passes à côté d'un hypogonadisme congénital معناتها pathologique. Micropénis. Micropénis. و testicule زاد petite taille. شنو هذا؟ Gynécomastie. Gynécomastie. ريت ال mamelon. C'est pas un mamelon masculin. Il limite, il est bourgeonne, ما عنده dilatation mamelonaire. تحسه il est imprégné par les oestrogènes. Il n'est pas normal. Gynécomastie, obésité gynoïde, صحيح. راهو bassin كيما هكا, ce n'est pas normal chez le garçon. Alors les garçons عندهم la testostérone. La testostérone raffermit les muscles et normalement il ne doit pas y avoir d'obésité gynoïde chez les hommes. راكم وليتوا تراو فيها. خاطر ça fait partie اللي قلت لكم الرجال نتاعنا ولاو حنان و gentils ou un petit peu efféminés parce que les perturbateurs endocriniens, ماكلتنا elle est riche en oestrogènes. Donc les hommes sont imprégnés par les oestrogènes. Enfin حاجة نحكم كتيبة. لا لا خاطر ماهوش testo. Les mains, les mains. ما ريتوش يديك توي. Oui. Ça s'appelle la macroscolie, صحيح. علاش les hypogonades filles ou garçons يعملوا macroscolie؟ تلقاهم يديهم طويل. تلقاهم ال rapport tronc perturbé وتلقى يديهم توصل حتى ساعات لل genou. ما تفكوش بهم. علاش؟ هي تبع GH croissance اما شنو المشكله مع ال puberté؟ Qu'est-ce qui bloque la puberté? Qu'est-ce qui bloque la croissance? وقتاش توفى la croissance؟ مع la puberté. Les hormones sexuelles, surtout l'œstrogène, هو اللي fusionne le cartilage osseux. حتى عند ولاد. تعرفوا ايش؟ Donc l'hypogonadisme, ça stimule la sécrétion de la GH. Non, GH تقعد تخدم. Mais GH ديما موجودة. هو GH نتاعو لاباس ما عندها حتى مشكلة GH. تقعد GH ما تمشي ويدي تطوي وسقي تطوي وشوي كل شيء يطوي. Donc هذوما c'est des patients يجيوك طوي واصل الباب واصل الفوق طوي تقول هذه acromégale تقول فاس اما en fait non كي نحي له حوايجو تلقى pilosité absente, testicules صارونات, micropénis, gynécomastie. On est certain que c'est un hypogonadisme. Et هذا ما يشمش ودار تحرق مسكين. دار معناتها هو عايش الكل. Et donc, انا نحب juste je vous oriente à l'examen clinique. لو il est ساعات rien que l'examen clinique يعطيكم une orientation حتى pour les filles. Le macroscélie, c'est un signe d'hypogonadisme parce que les cartilages osseux ne vont pas fusionner. مش يقعد يطويل حتى حيته الكل. اعطيني التستوستيرون لاباس عليا. Et là, le canal de Morsier, absence de bulbe olfactif. لهنا normalement تلقاو deux bandelettes هكا هابطين. هذه راهو coupe مش hypophysaire, coupe centrale rétro في ال globe oculaire postérieur. لهنا تلقاو deux bandelettes qui sont absentes chez ce patient. Hypogonadisme hypogonadotrophe fonctionnel, l'hyperprolactine comme pour la femme, différenciation sexuelle, oui, les pathologies endocriniennes congénitales et troubles de la différenciation, elles sont très nombreuses. Là, on a un tableau et on le suit. Et le Klinefelter du Klinefelter zizi un petit peu petit, gynécomastie, كيف كيف يطوي علاش خاطر pas de testo, donc يمشي ويزيد يطوي, d'accord? و اما الكلاينفلتر ما يعطيش dysmorphie faciale واضحه. الكلاينفلتر يعيشوا معاكم. عادي على ما يفيق بهم حتى حد. وقتاش نفيقوا بهم؟ Infertilité. Parfois, à un stade précoce, il y a un échec scolaire. نعم. C'est pas un motif fréquent, mais. وقتها في ال militaire, l'examen des organes génitaux externes sont obligatoires. يبالبيو le testicule يلقاهم صغرونات يخرج من ال militaire يطرد هذيك عليك اللي فاتهم مساكن يسوبيس le double échec وقت اللي يطرد من ال militaire ويعرفوه طرد على خاطر عنده زيزي صغرونات و le pire, on le diagnostique le Klinefelter وحيته تدخل في حيط شويه. Donc Klinefelter يجيونا من ال militaire ديما نبعثهم psychiatrie باش يعملوا dépression, le double échec. À cette époque, je ne pensais pas, ils vont arriver jusqu'à l'âge militaire. لا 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 هذا هو كلام صحيح يظهر كلام خايب هذا بالعكس يعيش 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 juste les testicules تاعو تخرج مصغرين و infertile, azoosperme تنساوش bon gynécomastie يعيشوا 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 لاباس لاباس عليهم على الاخر هاي service militaire, l'examen scolaire كان ما عرفتش ال médecin scolaire يعمل l'examen clinique باهي ينجم ما يفيقوا بهم اي يفيقوا بهم. المشكلة l'examen scolaire يتعمل à 6 ans. عاد كي ندخلوا les lycées مش يعملوا l'examen. يعملوا حتى في الروضة. À 6 ans, à la recherche du cryptorchidisme. ال lycée ما يعملوش صار Le traitement de l'hypogonadisme hypogonadotrope عند l'homme, c'est pas difficile du tout. Si c'est un garçon qui n'a pas de désir de fertilité, c'est de la testostérone. Testostérone راهي ماهيش غالية. تتقطع ساعات اما نجم نجيبوها من ليبيا ومن الجزائر. L'ampoule 13 dinars ou une injection toutes les 3 semaines. Ça ne coûte pas cher du tout, le traitement très efficace, où tout est parfait. L'activité sexuelle on prend, je parle d'activité sexuelle, مش fertilité. Clinique. Tout, tout, tout. Pilosité ترجع يرجعوا بوبوسات امورهم واضحه. S'il y a désir de fertilité, la testostérone est contre-indiquée. La testostérone, elle bloque la spermatogenèse. Elle bloque la LH, elle bloque la FSH. Donc ça bloque la spermatogenèse. Dans ce cas-là, on va passer à l'HCG. Elle est où? Alors, on peut viriliser les garçons l'œstradiol. Hein. L'œstradiol, il s'aromatise en testostérone. Donc, نعملوها في فرنسا. في تونس ما نعملوهاش خاطر ça coûte beaucoup plus cher protocole. Mais راهو تتعمل. Mais في ال fertilité نوليو نستعملوا ال HCG، ال HCG في عوض la testostérone، ال HCG خاطر stimule les testicules، نحاولوا نخرجوا le maximum de testostérone من les testicules ونكتيفيو شويه la spermatogenèse. S'il y a une oligo-azoospermie, directement c'est l'ICSI, la FIV. Les Klinefelter نجم نلقاو كعبات هكا يحوسوا نخطفوهم ونحاولوا نبعثوهم. Mais pronostic n'est pas fameuse كيما pour le temps. C'est une indication de préservation de fertilité. C'est une indication. Préservation de fertilité. Préservation de fertilité, ما نعملوها كان كيف فما une cause acquise, مثلا في radio, chimiothérapie. مش كيما pour la femme, c'est comme pour la femme plutôt. انت qu'est-ce que tu vas préserver هو Klinefelter؟ Azoosperme اللي هو مولود ولا oligosperme وقت اللي يعمل ال fertilité نتاعو تجبد له كعيبه. ال préservation كان كي تعمل حاجه acquise, radio, chimiothérapie مثلا Turner diagnostiqué مازال ماشي IOP, oui. خاطر parfois في ال puberté تكون عندهم petite production. الكلينفلتر تاع حاله محليله من الاول تعطي l'HCG تنجم تعاونو اما حالته حليله من الاول راهو ال fertilité عند l'homme اسهل بياسر من عند la femme. Normalement, non, monsieur. Normalement, si tu diagnostiques avec oligospermie, oligo-asténospermie, vous avez quelques spermatozoïdes. Je me dois que tu le fais mûrir. Mais tu peux préserver avant même d'entamer les jeune âge. احنا الكلاينفلتر اللي بعثناهم bureau الكل حتى واحد ما عملوا préservation de gamètes وحتى كي قراونا احنا راهو الكلاينفلتر يخرج في ال côté sexuel يخرج من البيرو راهو اما حتى كي قراونا le pronostic, il est identique من الاول للاخر يقول اما يعطيو des nutriments يعطيو létrozole يعطيو l'HCG pour améliorer la qualité des testicules. اما هي علاش خاطر c'est pas comme pour le Turner. انت l'axe gonadotrope تاعك يقعد يخدم على طول عند الرجال. Les testicules موجودين. L'andropause موجودة alors عند الرجال. Elle survient vers l'âge de 55 60 ans. تبدا. اما l'andropause avérée عند l'homme 80 ans. معناتها pour qu'il y ait vieillissement ولا حاجة الحقيقة je suis pas très convaincu. Peut-être qu'il y a une altération avec l'âge. أما si vous donnez les nutriments, létrozole, ça peut s'améliorer حتى في l'âge. يتنحى complètement. Par exemple, là, كي نلقاو stade Sévère, sévère, quand on va arriver, normalement. احنا وقت قررنا قالوا لنا il ne préserve pas. Peut-être تو نقرا. Je ne savais pas. Tous nos Klinefelter n'ont pas été préservés. Par exemple, ما نعرفش علاش. les hommes qui ont oligo-asténospermie avec un nombre crypto, par exemple. Avant d'entamer procréation médicalement assistée, ils font des congés. Les causes ne sont pas totalement معناها diagnostiquées. On risque d'avoir un problème, معناها minimiser les chances encore et encore. Ça va attendre. Donc on va préserver. فهمتك، اما نقصد انا على ال patient نتاعنا ما préserve ش. و préservation تتعمل في حشد ال PMA حشد والله تنسى 25. Je n'étais pas du tout. Vous pouvez, monsieur. بربي ال topo هذايا انا نقصت منه البارح، عملت لكم topo زايد راهو surtout pour la FIT وفما حاجات بالحق زايدين، نحب نعطيكم les parties fondamentales، نجم نبعثهم لكم par mail. Oui.